Halo guys, hari ini aku mau buat tutorial cara rambut si grill tuh yang berwarna kayak gini. Nah, yang rambut si grill kayak gini, aku ini mau buat tutorial nih ya. Aku pakai rambut gabungan, tapi nggak pakai gabungan juga nggak apa-apa sih, terserah kalian. Oh iya, yang rambut gabungan itu yang di tutorial sebelumnya ya, yang cara gabungin 3 rambut, caranya masih sama. Nah ya udah, bajunya pakai baju wedding dress, si grillnya, si boynya pakai baju ninja ya. Oke, langsung aja. Kalian pakai karakter boy, terus tag si grill whole hands, lalu clone dan bagi 2 ya si grillnya. Pokoknya kalian bagi 2 ya. Terus kalian kemana pakai karakter grill, ubah karakter grill jadi pakai baju Kinder Child ya. Bentar ya. Nah, kalau udah, kalian ke cara edit si grill palsu, lalu ubah warna matanya menjadi coklat ya. Terus kalian ke menu lirik kita ya. Nah, ke materialnya normal. Nah, jadi rambut si grill palsu jadi kayak gini. Terus kalian ubah rambut si grill palsu jadi apa aja ya, karena hasilnya bakal menjadi putih. Terus kalian carry lalu ke boy. Nah, si boynya carry si grill. Nah, harusnya tangannya merantangkan. Nah, tapi Sakura aku tuh lagi nge-like-nya ya, jadi kayak gini nggak apa-apa dan tetap bisa. Nah, terus kalian ganti baju ke baju wedding dress ya. Nah, kalau udah, kita keluar lagi buat ketemu boy. Nah, ke menu, terus ke grill, ke boy. Nah, si boynya tuh clone si grill whole hands dulu ya sebelumnya. Nah, kalian tag si grill palsu ya, si boynya. Nah, kalau udah, kalian lepasin dengan H10. Ikutin aja ya pokoknya. Nah, terus ini kita ke color ya. Terus kalian terserah warnanya apa. Nah, kalau aku kemungkinan pink muda sih, muda banget nih. Aku lagi kayak umur muda gitu, cakep pink. Terus kalian carry si grill palsu ke boy, lalu kalian carry si grill asli, lalu lepas si grill palsu yang digendong sama grill asli. Nah, lalu kalian ganti baju deh. Terserah sih bajunya apa ya. Kalau aku kesulit 6. Maafin di sini aku sambil ngewarnain bajunya gitu. Nah, oke ya. Aku mau keluar dulu. Tara guys, ngerti kan? Kalau kecepatan kalian bisa diulang-ulang atau diperlambat ya. Nah, segini dulu ya tutorial dari aku. Semoga bermanfaat dilakukannya supaya lancar ya. Biar nggak bingung aku ngasih tutorial ini. Nah, segitu dulu aja ya. Dadah.